Burung Dromo mungkin terlihat biasa, tapi ia adalah penipu ulung di alam liar. Hidup di Afrika, Dromo sering memantau haiwan lain seperti meerkat saat mereka mencari makan. Saat waktunya tepat, ia menirukan suara peringatan seperti suara elang atau alam alami haiwan lain. Akibatnya, semua haiwan panik dan lari, meninggalkan makanannya. Dan Dromo, ia turun, mengambil makanan itu tanpa perlu berburu. Dromo tahu kapan harus berbohong, kepada siapa, dan untuk apa. Sebuah contoh kecerdasan licik yang luar biasa di dunia haiwan.